Burja avdisutne, džane koj? O terne čhave burja. So phenen pe romnjake? Ma te šunav tut jekh glaso. Me so vakerav ka kova kher, odova ka ol. Vakeren on burja. Džane save burja? Ma te zadine o sisivači, me ka sisivina. Ma te zadine o čare, me ka thovav. Ake o burja. Pa kana ka mere, ko ka čhol tu ko grobo? Ka ovel o Nemco? Ti familija. Ko ka ovel ko gajreti? Ti familija. Ko ka dikhol te čhave? Ti familija. Ko ka kerel ke dova nego ti familija, mo phral. Hem ma te Ka vakeraha kote jekh but bitni buti za avdisutno vreme. Soske but bitni buti za avdisutno vreme? Avdisutno vreme, phralalen, akava, te phenav, akava ibadeti našalđam nesar. Našalđam le amendar, hine amen odova angleder. Ama akana but našalđam le maškar amende. A odova i, phralalen, o familijarne odnosija maškar amende. Nane amen više. Na dikha amen više sar so dikha amen. Na bešaha sar so bešljam. Na kera lafi više sar so kerđam. Na hasa, na pija sar so haljam, so piljam. Pa so ulo amenca, subhanallah. Ha? Pa phenela amenge o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem jekh hadisi. Ko hadisi vakerela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Ko ikarol o rodbinske veze, hem brininol pe kote rodbinske veze, o Allahi produžinol olesko životo. Pazin. Ako tu nikare rodbinske veze, hine tuke pisimo te živine 50 berš. Ama sebepi rodbinske veze so tu nikare šukar, o Allahi šaj produžinol tuke 70, 60, 100 berš. Odova sebepi so. Zamislin akana, mo phral, sar isi amen telefonja. Akana šune tok, tok, ting, ling, jekh SMS avol tuke. Kana avela amenge SMS, odma amen čitina. Ha, so, te nane i romi te na pisinol diso. Odma dikhe o telefoni. Kana dikhe ko telefoni, so pisinol ke telefoni? SMS avol tuke, phenol tuke, pana trin dive isi tu te živine, hem nane tu više životo, ka mere. Džane so i grubo, kana džane so ka mere? Kana vakerol ko doktori, nane tutar ništa, ka mere. Tu ki ti psiha ka mere. Možda na ko to nasvajbe, ama ki ti psiha so but ka misline, ka mere ki ti psiha. Ama avol tuke akava SMS, ka mere. Soske? Soske tu na nikare e familijarne odnosi. Soske tu na kere lafi te dajo, te kako, te phralea, te phenja. Soske tu na kere te komšija lafi. Soske tu na kere te daja, estagfirullah, ili te dadea lafi. Allah te arakhel. I akana tu vikine te romnja, te čhaven, te dade, te daja, hem so phene, ah, alo mange akava SMS, dikh, pana trin dive ka mera. Akana sar roven, sar sikirinen, ka mere. Jekh dive naklo, dujto dive naklo, o trinto dive, odova dive so valjan te mere već, avol tuke aver SMS. Hem so phenol? Phenol tuke. Phenol, ako dža te kere te dajoa lafi, te kakoa lafi, te tetka lafi, te daja lafi, kasa hinan holjamo. Ako dža te kere lafi lencar, o Allahi ka produžinol to životo pana 30 berš. So ka phene? Svako razumno manuš, svako godžaver manuš ka phene: Ha bre, halali kerav tuke. Borči mange 10.000, halali kerav tuke. More, marža ma, kušlja ma, halali kerav. Soske? Allahi te produžinol mange pana 30 berš životo. Sa halali ka kera. Ali dali ka kera amen odova, dali na? Dali ka ovel amen šansa amen te pera pišmani, dali na? Odoleske, o mo phral, soske na vakere oleha, soske na dža te has te pije oleha, te beše oleha sar so hinana? Ako na dža, samo tuke šteta kere. Savi šteta? Šteta, skratini to životo. Sar odova? Holjan e te romnja, dža khere, holjanđan so te romnja, em na has maro. Kaske kerđan šteta? Tu vaćinan bukhalo, i romni haljapski. Ama tu holjamo inan, buro inan. Holjanđum e romnja, na mangav te has maro. Holjanđan, tuke kerđan šteta, hem nikaske više. Hem nikaske. Leske, ma holjan se tuke ka kere šteta. Pa nastavinola hadisi, o pejgamberi alejhi selam phenel: Ko nikalel rodbinske veze šukar, o Allahi bajakerel lesko rizk. Lesko rizk. Te has, te pije, barvalipe, čhaven, romnjen. O Allahi pobuder del tut nego tu so mislinđan. Soske? Samo so na ke šukar te familija. Te familija. Leske, o mo phral. O manuša avdive lile peske okova soj dur paše. Okova soj paše na dikhol le. Na dikhol le. Celo dive inan ko telefoni, kasa kere lafi? Okolea ki Makedonija, okolea ki Srbija, ani Kosovo, ani Švedska, ani Belgija, ani na džanav kaj. Sa celo dive ko telefoni olenca kere lafi. A okova soj ko dothe, komšija, jekh ulica, ili pa 2-3 kilometra, 10 kilometra, nikad na džanel lese te kere lafi le. Familija tuke. Familija tuke. Sa okolen kerđan paše, a okova soj paše, ni na dikhel. Ni na džan, ni na ave više le. Odoleske irin tut ko Allahi subhanehu ve teala. Irin tut ko suneti e pejgamberesko alejhi selam. Hem ka dikhe, o Allahi pobuder ka bičhol tuke bereket. Hem plus, kana avena amen godova musafirja, dža familija, nane više lafi muhabeti. Amen džana, pomeninđam but lafi. Svako po telefoni, dikho so si ko Facebook, svako po telefoni, nane lafi muhabeti. Nane više okola burja te čhiven jekh džigimi čaj, te bešen hem te keren peske lafi. Vate so phene, knačinđum, lagirum ko manuš, ama knačinđum, nikalđum jekh mrzija bari, nane više odova. Nane više odova. Soske, soske avdive nane više mangipe maškar amende. Avdive ruminđa amen i Evropa, vallahi. Ruminde amen amare pare. Ruminde amen i ljubomora, ruminđa amen o inati. O Iblisi na hine kaznimo soske na verinđa ko Allahi. O Iblisi verinđa ko Allahi. Nego hine kaznimo soske hine ljubomorno po Ademi alejhi selam. Hine leske inati po Ademi alejhi selam. Leske o Allahi ka kaznino tut možda na soske na verine, tu verine. Ama inati tuke soske ov kinđa peske klači dram, odoleske na dža leske više. Inati tuke so kinđa e klačo kher, odoleske na dža tuke više. So phena amen o Roma, avdive nane više familije. Avdive mi romni, me čhave familije. Nane više, gotovo, rumindilo svet. Pa tu ruminđan odova sveto. Tu inan odova so ruminđan. Pa kana ka mere, ko ka čhol tu ko grobo? Ka ovel o Nemco? Ti familije. Ko ka ovel ko gajreti? Ti familije. Ko ka dikhol te čhave? Ti familija. Ko ka kerel ke dova nego ti familija, mo phral. Hem ma te phene odova o šejtani čhivol ke ki godi, te phene, ah, me isi ma avdive životo me romnja, me čhavenca, hem gotovo. Tajsa ka mukhol tut odola čhave, vallahi. Ka mukhe tut odola čhave, kana ka puranđove, te ka rode familija. Avdive o čhave mukhe daja me dade. Nane nego problemi. Samo so ženinen pe, gotovo, gele peske. Gele tutar. A tu celo životo mukhljan te familija, sebepi odole čhaven. A ka ovel o vreme o čhavo ka mukhol tut, tek ka rode te familija, a možda tad ka ovel ke kasno. Ah, hine amen gudlo čororipe, subhanallah. Amen popure dera te phenav so živinđam ani Kosova, džana odova, ni Srbija, ni Makedonija. Hine amen gudlo čororipe. Respekt baro hine amen. Mangipe baro hine amen. Ljubav baro hine amen. Aba aljam akaja te phena pusti Evropa, dinđa amen pare, aba lilja amenge sa akava. Dinđa amen pare, isi amen pare, elhamdulillah. Aba lilja amenge o ljubav, lilja amenge o rahatluko, lilja amenge o šukaripe, lilja amenge sa. Aba samo o islam šaj sredinol akava sa. Aba iskreno te hule ko islam. Iskreno te mange, soske ko hadisi, pejgamberi alejhi selam phenel, ko, phenel, familijarne veze nikalel šukar, o Allahi bajakerel lesko životo, bajakerel lesko rizk. Amen odova našalđam, subhanallah. Našalđam odova. Abo Allahi te arakhol amen, hem te popravinol amaro stanje. Amen inam but holjame, kana holjana dži kasar, nema šanse, ni ki dženaza na mangava. Ama ne ti mukha, ni ki dženaza na mangava kale. E, subhanallah, ačho bre. A džane so kerde e Jusufiska alejhi selam o phrala? Džanen sar istorija? A marde le, a mangle te mudaren le, a čhite le ko bunari, a hine mardo, bi halo, bi pilo, bi so, ništa. Pa kana dobinđa vlast o Jusuf alejhi selam, šunđa te mudarol len te na džanol niko, šunđa te irinol odova. Aba so phenela, me oprostina me phralenge. Allahu ekber. A tu na džane te oprostine. Soske? Soske? To bilo nane sar Jusufiska alejhi selam. Nane, leske oprostin, pa Allahi subhanahu ve teala ka oprostinol ke phralenge. Gelo jekh ko Ibn Abbas. Phenela, ja Ibn Abbas, me inum but baro haramdžija. Pa na džanav sar o Allahi ka oprostinol me haramija, sar. Vaker mange diso te kerav, pa odija buti o Allahi, sebepi odija buti o Allahi te oprostinol me haramija. Šunen so phenela Ibn Abbas. Šunen, phralalen. Akava valjani te čhiva čače, hem ani godi, hem ani praksa, inšallah, odavdive. Phenela o Ibn Abbas, dža dikh te daja, o Allahi ka oprostinol te haramija. Allahu ekber. Dikh te daja, poštuj te daja, mang te daja, o Allahi ka oprostinol te haramija. Amen avdive na dikhaja ni daja ni dade. Nane amen odova interes te dikha len but. Soske on purane, nane len pare. Amen valjani te da len. A te oven on po barvale nego amen, ka ovel amen interes, ka dikha len, ka kera soske samo te dobina pare. Dok inam tikne džukhar, pošto inđam soske parengja. Pa phenela kava, o Ibn Abbas. Nane ma daj, muli mi daj. Dikhen o Ibn Abbas so phenela. Ako muli ti daj, onda dža dikh lake phenja. Poštujin lake phenja, mang lake phenja, o Allahi ka kosol te haramija. Allahu ekber. Tetka. Amari tetka. Allahi le dari si tut broj te tetka. Upo Allahi so vav. Kana palo puti kerđam lafi amare tetka. Allahi te oprostinel amen. Allahi te pomožinel amen. Kana ginam palo puti ke amare tetka te beša. Kana palo puti jekh pokloni nigažam amare tetkake. Nane amen daja više. Kaske te da poklonja? Kaske te kinav fistani? Kaske te kinav šamija? Kaske te da la diso? Nane mi daj. Ba si ma mi tetka, subhanallah. Dža beš te romnja te čhavenca, kin te tetkake diso hem čumi lako čekat sar so čuminđan te daja. Ama nane, na kera amen odova. Soske? Soske mi tetka ka rodel mange pare. Ačhava telefoni, mi tetka tap ačhava. Soske tetka ka rodel mange pare, me nane ma pare te dav. Leske molin Allahi subhanahu ve teala, o Allahi te olakšinel akava ibadeti. Te čhiva ki praksa akava ibadeti, te kera ibadeti Allahiske, akalestar te dobina nagrada, inšallah Rabbil alemin. Subhanallah ve bihamdik, ve ešhedu en la ilahe illa ente. Elhamdulillahi Rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu alejhi ve sellem. A kas pobuder ki ti familija valjani te poštujna, te nerina, hem te manga? Kas? Te daja. Nane pošukar nego te daja te dikhe. Allahi vakerela amenge ko Kurani: Keren ibadeti Allahiske, hem poštujin tumare daja, tumare dade. Hem ma te phenen lenge ni uf. Dikh so, uf. Pa kas isi daj hem dad, ma te bistrol len. Se e dajako vilo nikad na bistrol e čhaven. A o čhave but često bistrena e daja hem e dade. Aba i daj kobor phuri te ovel, hem kobor čhave, 100 čhave neka aven la, svakoneske čhaveske ka boluinol, ka tuguinol olako vilo. Oleske teško leske, teško kole čhaveske so ruminol e dajako ili e dadesko vilo. A blago koleske čhaveske so raduinol e dajako vilo hem e dadesko vilo. Odoleske, o mo phral, Pučla jekh hodža jekhe manuše. Ko hadž hine, purano hadžija. Prekal 75 berš hine le ko hadž alo. A ov hine, phenel, khere ani Kosova, so te phena smirinol i situacija manušenge, sar phuredera te phena. Kana ovel jekh problemi, ov phuredera završinol manušenge buča. Pa phenela akava hodža, koleske džanol so akava plešnori te phena, završinol manušenge buča, ko halali. Pa pučol le: O phure, tu isi tu sa akala berša em nakhavđan but. Savi hine tuke najphari situacija ko to život? So smirinđan i situacija? Vallahi, phenel, me nane ma bala ano šero kobor situacije geljum te smirinav. Elhamdulillah, Allaheske. Aba, phenel, najphari hine mange jekh situacija. Savi situacija? So geljum te pomirinav duj džene. Save duj džene? Koj hine odola duj džene? Phenel, e čhave hem e daja. O čhavo na kerel 14 berš lafi pe daja. Ki jekh avlin živinen. Jekh avlin, jekh obrok. Živinen, pe daja na kerel 14 berš lafi, pa geljam amen, valanđam te dža amen, te smirina i situacija. Pa palo dova, phenel, on počminde te vakeren. Soske akava alo dži amende? Soske bisterđam o respekt ko to roditelja. Bisterđam olengo hako. Bisterđam olengo šukaripe so kerde amenge. Bisterđam olenge jasve so on runde amenge. Bisterđam so phagle po sojba amenge. Bisterđam so on hale maribe amenge. Bisterđam amen so on na hale maro amenge dinde. Sa akava bisterđam amen. Ama molina Allah subhanahu wa ta'ala, Allah te del amen ani godi, ano vilo, te irina amen ko akava ibadeti Allahesko subhanahu wa ta'ala. Ine jekh čhavo, so vikinol pe El Kamal. Ov ine ibadetija, namazlija, ramazanlija, dola zekati, avela ki džamija, avela ki džuma, baro ibadeti kerela sine. I alo lesko meribe. Alo lesko meribe, nasvalo na džanav kobor masek. Našti merol. Cidol te dol i duša, ama ništa našti merol. Pa leski romni džal ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ko: Ja Resulallah, moro make na džanav kobor masek nasvalo, svako dive cidol te dol i duša Allaheske, ama našti merol, na džanav soske. But nasvalo. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenela Bilaliske: O Bilal, le Šuhejbi, le Amari, hem dža dikh soj akaja buti. Hem posetin le ko šahadeti. Posetin le ko la ilahe illallah. Ko phenel paluno lafi akaleske la ilahe illallah, pejgamberi alejhi selam phenel džal ko dženeti. Posetin le ko akava, ko šahadeti. Džal o Bilali, hem akala duj džene bešen, hem phenel leske: O mo phral, vaker la ilahe illallah, vaker la ilahe illallah, kote puti kočinđal pe lesko muj. Našti vakerol, gotovo, našti vakerol više. Pa irinde pe akala manuša ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Pa phenel: Ja Resulallah, amen vakera leske te vakerol la ilahe illallah, ama kočinđa pe lesko muj, našti više vakerol ništa. Pa phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: Dali isi le džiko kote leski familija soj panda dživdo? Jekh olendar phenel: Ja Resulallah, isi le jekh daj purani. Phenel pejgamberi alejhi selam: Dža, te vikini mange leske daja kate, te naštinđa oj te avol, me ka avav olate. Pa gele o Bilali radijallahu anhu. Džal ki phuri, phenel e phurijake: Oj phuri, vikinol tut o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Te ave oleste, a te naštinđan te ave, ov ka avel tute. Phenel: Na, pejgamberi vikinol, me oran te odazivina ma, phuri, našti phirol. Phenel: Ka džav pohari, pohari, ka džav ka dikhav so mangol mandar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Phenel: Geli phuri jedva te džal. Pohari, pohari geli, resli ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Selam alejkum, ja Resulallah. So rodinđan ma, so ulo akava? Phenel o pejgamberi alejhi selam: Isi tu da jekh čhavo so lesko anav El Kamal? Phenel: Oja. Sar i tano to čhavo? Phenel: Mo čhavo i šukar, namazlija, postino, del zekati, isi le šukar buča, ama mancar na vakerol. But čhinum o haljami upo leste. Mancar na vakerol, but hinum holjami upo leste. A soske na vakerol tua? Soske na vakerol lea? Pobuder, phenol, mangol pe romnja, nego so mangol man. Pobuder dol respekt e romnjake, nego so dol mange. Pobuder kinol kotora pe romnjake, nego so kinol mange. Pobuder dol pare pe romnjake, nego so dol mange. Sa pobuder kerol pe romnjake, a mange nane le, phenol, ništa. Hem holjamo hinum upo lestar, na kerava lea lafi, hem nikad halali na kerava leske. Cidol te merol, našti merol. I daj na kerđa leske halali. Soske? Holjakerđa pe daja. Pa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, mudro manuš. Džanol sar te ispravinel e manuše. Phenol: O Bilal, an mange kašta. Phenol: Ja Resulallah, so an ki kašta? Te thara el kamele. Le čhave, so cidol te merol, te thara le. Phenol: Soske, ja Resulallah? Phenol: Te thara le, pošukar. Pa i daj phenol: Ja Resulallah, sar ka thare me čhave? Ov i mo vilo, ov i tani mi duša, me ka dav sa oleske. Dikh akana, irinđa pe, na kerava leske halali. Ama kana šunđa so valjani te thablol o čhavo, odma irinđa pe, sar ka thare me čhave, me te dikhav, sar odova. Pa phenol pošukar, pejgamberi alejhi selam phenol, pošukar, phenol, te thablol ko akava sveto, polokhi jag tani akaja svetoski, nego, phenol, i jag e džehenemiski. Nego jag e džehenemiski. A i kazna pokolaj tani. Pazinen. Amen akate našti dikha ko palači te thara amen. Pharo amenge. Amen te thare manuše. Ama vallahi i kazna e džehenemiski pana i pobari nego i kazna e dunjalukoski. Pa phenol: Ja Resulallah, me našti dikhava ko me čhaven te tharen. Pa o pejgamberi alejhi selam so phenol? Pa onda ker leske halali. Ker leske halali. I daj ačhili, palo dova sa so kerđa o čhavo e dajake, sa so malterinđa, sa so kerđa, so phenol: Ja Resulallah, kera leske halali. Allahu ekber. O vilo e dajako tano. But kovlo. Halali kera leske, ja Resulallah. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol: O tu phuri, ka avo mange o vahi koto Allahi, ka džana me dali hinena iskreni, na iskreni. Vallahi, phenol, ja Resulallah, vilea kera leske halali. Sa so kerđa mange halali kera leske. I daj, niko našti avol daj. Niko našti avol daj. Pa o pejgamberi alejhi selam phenol e Bilaliske: Džan akana ko manuš. Džan posetin le. Džan vaker leske o šehadeti. Džan, phenol, hem bešel leske ko šero, hem phenel leske: O mo phral, vaker: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Ov samo so phenđa: Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah, peravđa po naj hem nakhlja akaja dunjaja. Našti te nakhol i dunjaja dok na rodinđa halaluko pe dajatar. Dok i daj na kerđa leske halali, ov našti dinđa duša Allaheske subhanehu ve teala. Rodinđa tu halaluko ko ti daj? So phene? Pa mi daj muli, bre. Bisterđum la više. Ni na džanav save koka isi la da. Dali isi la koka. A o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kana gelo, phenol, ki ti Meka, ki Medina, palo 50 berš, phralalen, vojskaha gelo, ačhilo ko than kaj čhite leske daja ko grobo. Hem ačhilo dote, ačhavđa celi vojska. Bešlja dote ko grobo hem počminđa džukhar te rovol but. A džukhar te rovol but, so sa o ashabija počminde te roven. Pa phende leske: Ja Resulallah, ačhov, smirin tut, soj tuke, so rove džukhar but? Phenol: Akate čhiti mi daj. Angleder o 50 berš. Pa Omeri radijallahu anhu džal gušinol le hem dol le sar sažalenje: Ma sikirin tut, ja Resulallah. So phenol o pejgamberi alejhi selam? Ah, mi daj, phenol, nedostajinol mange. Palo 50 berš som uli. Nedostajinel mange mi daj. A dži ko edva džakerel te beroski daj te bešel pe romnja šli, šukar. Se smetinel leski daj. Nane leske šukar kana leski daj odote. Soske? Soske i romni. I romni holanol. Nane lake šukar. Kaj avdisutne burja. Kaj avdisutne burja te den respekt e dajake, na e romnjake. Avdive pobut respekt del pe e romnjake nego e dajake. Burja avdisutne, džane koj? O terne čhave burja. So phenen pe romnjake? Ma te šunav tut jekh glaso. Me so vakerav ka kova kher, odova ka ol. Vakeren on burja. Džane save burja? Ma te zadine o sisivači, me ka osisivinav. Ma te zadine o čare, me ka thovav. Ake o burja. E, more bur, more bur. Asavko buro nane? A burja valjani te dikhen pe daja pobut nego e romnja. Allahi te arakhol amen, hem Allahi te pomožinel amen, ja Rabbi. Molin Allahi subhanehu ve teala, Allahi te arakhol amare dajen, ja Rabbi. Te del len sastipe sar o Allahi so mangol, ja Rabbi. O Allah, uputin amare dajen ko dini, ja Rabbi. De len jekh sastipe sar so tu džane, ja Rabbi. Hem kana ka meren te meren sar muslimanja, ja Rabbi. A okola daja so mule tumenge, phralalen, o Allahi te oprostinel lenge, ja Rabbi. Ma bistren tumare daja nikad. Nikad, dok hinen tumen dživde. Nikad te na bistren te daja. Soske o miris e dajako nane le niko. Niti romni, niti čhave. Osim odija daj kli isi la odova miris e dajako. Molin Allah subhanahu ve teala, Allahi te olakšinel amenge, te popravinel amaro stanje, ja Rabbil alemin. Molin Allah subhanahu ve teala, Allahi te čhol amen ko dženeti, dženeti Firdaus. Molin Allah subhanahu ve teala, Allahi te arakhol amen kataja fitne dunjalukoski. Hem molin Allah subhanahu ve teala, Allahi te nagradil amen dženetija, dženetija Firdaus, ja Rabbil alemin. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمدك وأشهد